بونجور، في الفيديو غادي نشوفو الأسئلة ديال لا بواط ميرفي. غادي نشوفو الأسئلة الصعاب اللي كيكونوا أصعب الأسئلة في الامتحان الجهوي وكيفاش نجاوبو عليهم. أول سؤال هو بوركوا لو ناراتور نودور تيل با، يعني علاش سيدي محمد ما كيناش. Le narrateur ne dort pas parce qu'il est écrasé par le poids de sa solitude. سيدي محمد ما كيناش لأنه كيعاني من الوحدانية، وهذيك الوحدانية بحال يعني بحال واحد الثقل عليه. Pour quelle raison le narrateur veut-il attraper un moineau? Il veut attraper pour en faire un ami car il était solitaire. سيدي محمد كان باغي يشد واحد الفريخ، كان باغي يشدو. علاش كان باغي يشدو؟ بغى يشد هذاك الفريخ باش يولي الصديق ديالو، حيت هو وحيد. يعني داك الفريخ كان باغي بحال يونسو لان باش يولي صاحبه. La troisième question. Qu'est-ce qui montre que le narrateur va faire un retour en arrière? اشنو اللي كيبين الكاتب انه غيدير واحد الرجوع الى الوراء، يعني غيرجع للزمن الماضي. Ce qui montre que le narrateur va faire un retour en arrière est la phrase ma solitude en date pas d'hier. هذه هي الجمله اللي كتبين لينا الرجوع الى الوراء ديال le narrateur. Ma solitude ne dort pas d'hier. Cela veut dire quoi? اشنو كتعني هاد ma solitude ne veut pas d'hier؟ Cela veut dire que ma solitude date il y a longtemps. Elle n'est pas nouvelle, elle est ancienne. يعني هذيك الوحدانيه قديمه بالنسبه لي. هذا هو اللي كي يعني الرجوع الى الوراء يعاود لي شي حاجه قديمه، يعني لا سوليتود راني راكت معاه في الماضي. Pourquoi le narrateur veut-il entamer l'écriture de son roman autobiographique؟ علاش الكاتب بغى يكتب هذا الرومان ديال سيرته الذاتيه؟ Le narrateur veut entamer l'écriture de son autobiographie afin de dégager sa solitude en comprendre les origines. كان باغي يعني يدرس هذيك اللحظه ديال الوحدانيه اللي كان كيعيشها، ويعاود يفهم علاش وشنو الاسباب اللي كانت مخليه انه يعيش هذيك لا سوليتود، داكشي علاش كتبها. اكوا لو ناراتور اسيميلتيل سا ميموار ا لاش دو 6 ans؟ باش شبه لينا سيدي محمد لا ميموار او الذاكره ديالو. Elle assimile à un album qui l'aide à un meuble sa solitude d'adulte. يعني سيدي محمد كي شبه الذاكره ديالو بحال ان البوم، بحال واحد البوم ديال الصور. يعني الذاكره ديالو كانت بالنسبه ليه واحد الالبوم، ولا كيف قال هو اون سيغ فريش اللي بقات طازجه باش تذكرت ليه هذيك باش تذكرت ليه هذيك الوحدانيه اللي كان كيعيشها في الصغر ديالو، وعاود تذكرها ملي ولا ادولت. كيس كي مونتر كو لا فامي دو ناراتور اي اسي ايزي؟ اشنو اللي كيبين لينا باللي العائله ديال لو ناراتور يعني مستقره ماديا وعندها دخل مادي مزيان وعايشين مزيان. Les dépenses domestiques de foyer qui étaient relativement importantes et aussi le fait que la famille mange de la viande 3 à 4 fois par semaine. يعني العائلة ديال سيدي محمد يعني كتصرف مزيان، كتصرف بزاف، وكذلك انهم كياكلوا اللحم 3 حتى 4 المرات في السيمانه. La question 8. Est-ce que le mari croit en l'innocence de sa femme justifiée à partir du texte? قال لك واش لو ماري ديال لاله زبيده لا مير دو ناراتور، واش زوجها كيثق في ديك البراءه ديال زوج ديالو؟ نو لو ماري نو كرو با
en l'innocence de sa femme, comme en témoignage sa réplique. يعني الاب ديال سيدي محمد ما كيطيقش في البراءه ديال الزوجه ديالو من خلال avec qui tu as encore disputé كيقول ليها مع من عاوتاني تفاتنتي يعني هي ديما كتفاتن encore كتبين لينا mais l'accent sur la fréquence des disputes provoquées par sa femme encore كتبين لينا بلي الام ديال سيدي محمد كتفاتن ديما يعني encore دائما يقول encore دائما pourquoi le narrateur s'évanouit-il le narrateur s'évanouit parce qu'il ne prouvait plus de bruit occasionné par la reprise de la dispute entre Rahma et sa mère سيدي محمد بدا كيبكي ملي سمع يعني الام ديالو مخاصمه مع رحمه Quelle est l'instance qui raconte dans le texte donner sa valeur et montrer sa relation avec le genre du roman Yani, achna huwa le pronom li khdemna bih fi nass ou achna hiya le dawr dialo ou achna l'alaqa dialo ma le genre autobiographique. L'instance qui raconte dans le texte est je. Yani, le pronom personnel ana. Le je. Refaire au narrateur personnage. Je, كتدل على الراوي اللي هو le personnage principal, سيدي محمد. Distinct de l'auteur, ce qui est valide, le genre, qui est le roman autobiographique. يعني ملي كيكون عندنا le narrateur, personnage principal, qui égale l'auteur. Égal, yani, l'auteur égale le narrateur égale le personnage principal et d'un adna une autobiographie. Yani, daksh chakhs li kayhki, huwa nfsou.